Hola a todos y bienvenidos. Hoy estaremos abriendo el set de gemelos Husky. Incluyen a los gemelos Ember y Jeremy. Vamos a abrirlo. Traen unas instrucciones y un libro de cuentos. Aquí están los Husky. Espero les haya gustado mucho este unboxing. Gracias por ver y nos vemos en la próxima.